Bonsoir à toutes et à tous. Angélisme, consensus mou, discours abscons, jamais le débat politique n'aurait été plus mal accueilli des électeurs. Souvent considérés trop complexes, les discussions d'experts lassent et désintéressent les votants au profit des extrêmes. C'est pourquoi nous avons invité deux éminents spécialistes économiques qui ont accepté de se prêter au jeu de la vulgarisation. Pour ne pas brouiller les pistes davantage, nous ne préciserons pas le parti ni le mandat de nos deux contradicteurs, mais situerons celui de gauche à gauche et celui de droite à droite de votre écran. Et pour débuter ce débat sur l'état de nos finances, je tirerai à pile ou farce. Farce, c'est à vous, monsieur de gauche. Croissance. Croissance, croissance, croissance. Croissance, croissance. Croissance, croissance. Croissance, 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 croissance. Analyse pertinente s'il en est. Monsieur de droite, quelque chose à répondre à cet argumentaire ? Déficit, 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 déficit. Merci messieurs. J'espère de tout cœur que votre échange sans fioritures ni faux-semblants aura su éclairer nos téléspectateurs. Je laisserai la parole pour conclure cette émission à Monsieur du Centre en duplex, afin de respecter le temps de parole. Monsieur du Centre, c'est à vous. Relance ? Critiquons, moquons-nous, des riches, des puissants, des cons et malbaisants. Mais n'oublions jamais que la haine aveugle n'est pas sourde. Bonjour à tous. Dès qu'il s'agit de convaincre les imbéciles de voter pour eux plutôt que pour un autre, les hommes politiques se plaisent à utiliser tout l'arsenal de la langue de Voltaire pour tourner autour du pot avant de chier dedans. Et parmi toutes ces figures de style, l'emphase est très certainement celle la plus appréciée des vendeurs au porte-à-porte de projets de société. Mais comment donc se manifeste l'emploi de cette pirouette qui ferait passer le premier alcoolo notoire pour un tribun jaurétien ? L'emphase réunit l'ensemble des procédés rhétoriques et grammaticaux destinés à mettre l'accent sur un mot afin qu'il se détache du discours et parvienne à s'incruster au creux des neurones du récipiendaire jusqu'à ce que mort s'ensuive. Ou que sa bouche zombifiée répète ad libitum l'oraison démagogique. Croissance. Croissance. Croissance, croissance. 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 Croissance, croissance. Croissance. Croissance, croissance. Croissance, croissance. Croissance. Bien souvent, elle est utilisée à tort ou à travers, principalement sous la forme de répétition ou encore de répétition. Cependant, il n'est pas rare que dans certains débats, elle prenne une forme un peu plus subtile et s'accompagne de chorégraphies dignes des plus grands ballets. Alors pour tous ceux qui n'ont pas encore compris, je remontre une dernière fois le mouvement. Et 1, et 2, et 3, et 4, et 1, et 2, et 3, et 4, et 1, et 2, et 3, et... Dominique et Silvio, vous allez laisser cette femme de chambre tranquille ? Oui, c'est très bien, Nicolas. Malheureusement, les hommes politiques ne sachant rien faire de plus constructif que d'ouvrir leur claque-merde pour s'assurer d'une coquette pension, les combats de coqs télévisés se concluent généralement par une escalade dans l'emphase, et c'est bien souvent celui qui est la plus grosse qui gagne. Mais qu'importe, à présent vous pourrez vous aussi vous amuser à débusquer chez vos idoles démocratiques les tournures de phrases éculées qui pourtant réussissent depuis la nuit des temps à manipuler les foules, comme le joueur de flûte de Hamelin le faisait avec les rats. Et une fois leur harangue décortiquée, nous verrons bien ce qu'il reste de leurs idées et de leurs projets. Car si l'on s'apercevait tous de la supercherie, je pense que nos représentants useraient d'un tout autre orifice pour nous jouer de la flûte. A bon électeur, salut ! Croissance. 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 Déficit. Déficit, déficit. Déficit. Déficit, déficit. Déficit. Déficit, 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 déficit.